À Gaza, un enfant sous les décombres pleure. Il pleure la mort de sa mère. Il pleure les ruines de la maison familiale. Il pleure l'absence de son père qu'Israël lui arracha bien avant un jour d'octobre. Il pleure car il entend les drones qui rôdent encore. Il pleure car sa petite sœur Farah ne lui tient plus la main. Il pleure car il ne l'entend plus rire. Il pleure car il ne peut plus sourire. Le poids de la pierre étouffe ses sanglots. Mais il se demande, entre deux lamentations, si malgré tout, l'Éternel entendra ses prières. Ses prières sont hantées par des questions auxquelles même les adultes ne sauraient lui répondre. Farah est-elle toujours en vie ? Pourquoi le monde lui est-il si indifférent ? Comment se fait-il que les hommes en vert haïssent tant le chant des colombes ? À quand le temps de la justice divine ? Aura-t-il un jour la chance de devenir suffisamment grand pour protéger les gens qu'il aime ? Le doute le submerge. Quand au loin, il entend le grondement des bombes. Peut-être que, comme beaucoup d'autres, Israël lui arrachera, à lui aussi, le droit de voir les rides se former au creux de ses yeux. Peut-être qu'il ne sera pas de la génération qui aura la chance de goûter à la liberté retrouvée d'une nation bafouée. Peut-être que le monde laissera sa génération être la dernière, ne laissant aucun témoin de l'impunité d'Israël. Peut-être que son peuple n'est né que pour mourir. Il connaît pourtant la beauté de ses pères. Elle est la résilience de son oncle Hamza. Elle est la patience de sa mère Amal. Elle est la joie de vivre de sa petite sœur Farah. Elle est le sacrifice de son père Tariq. Elle est les souvenirs de ses tantes Salma et Yasmine chantant des mawals. Elle est la légende du grand Saladin. Elle est les poèmes de Mahmoud Darwish. Elle est le courage d'Ahed Tamimi. Elle est l'odeur du jasmin qui embaume les rues sous le soleil d'été. Elle est la force des branches d'olivier. Elle est le goût des grenades fraîches et des pastèques juteuses. Elle est tellement plus que tout ce que l'Occident se raconte pour justifier son inaction. À Gaza, un enfant sous les décombres pleure. Il pleure la souffrance de son peuple. Il pleure l'apathie de l'homme. Il pleure le souvenir des jours heureux. Il pleure l'avenir des siens. Il pleure la mort de notre humanité. Sous le poids de la pierre, il poussera son dernier soupir. Mais comment pouvons-nous encore dormir ?